efondini uvuke waxakeka namhlanje awubhizi thi into yakho uyecaweni. Akuyena uthi nje ecaweni be. Kaloku Ecaweni ndisecaweni ngokujonga. Kaloku ngoku kwaye kuyibani usiye emaholweni ngoku. udunxibe Uyecaweni online. udunxibe. Hayi man yajajana kaloku ecaweni nina ngoku undiqompa maniphole yabo. Betha ke sigcebhe jo betha ke sigcebhe. Yabona ibandla ngoku elikhoyo. Uyaphola baby uyaphola. Uyakwazi nokuthi inkomo ehayi man. Make ndilinyuse ibandla ngolibe phezulu bese cangoyisa. Ukanqomba ndilise ngapha ngasethaveni. Phinde ndiqomba kambe ke ndilise ngapha kwemcala libonayo. Yebo? Kodwa ndidla ngaboni nobona kwa ecaweni. Ngoku ndibona yonke into ngoku online. Qha ke ngidinda umakhelwane manje. Athini umakhelwane nikhonza kunye? Ndifuna phi ifish. Evimba novimba ke fish lowa. Yebo. Unganayo ifish ke andinike noba ligwinye. Understand ke ngoku lingenaphi igwinya kwipasika? Hayi ma baby igwinya. Gwinya lingenaphi kwifish ne-easters? Xa kuthe Nge-easters kutyiwa ifish ne-buns ezine-raisins. Into efunekayo kunuka ifish qha noba ndinuke ntoni because apha endleleni kudla kwathiwa ooAmanda banuka ifish. Ndifuna nje umakhelwane andinike ikuku, fed kuku. Hayibo. Nditye nje nam ke ndinuka ifish. Wayedla koyinuka nje ifish ayisuka. Awu! Hey, uzawungena inqokonqoko ngoku. Ugqityiwe. Hey. Hamba fish negwinya. Uthetha ngefish kaloku kudla kuthiwa ooAmanda banuka ifish ngoku ndifuna ooAmanda phela xa ndinike ifish qha noba ngephi na. Ndifuna unuka ifish nam. Hey! Umandi kodwa ukhonza online. Because ndifuna ngangqengqa nongqengqa. Ndibe ndisimoko hallelujah. Khulu Thixo. Hallelujah. Uthi uyalinyusa uyalihlisa ibandla. Ndihleli phezu kwalo. Hallelujah. Hayi, kame